Bahkan dak kami nurai di rafli tukang saluang lai tibo. Sajak kete badan marasai lagadang babini jando de jang. Malelokayo suaminya suaminya hamai dari kete aja marasai nak jani agama ko atuo wasipi asia aminurai Jauh aja laki lagi datang. Dek mama coba ladanga baguru awak semalam ko. Ikonya pasan udah ujang dah. Kinantan baku kuat baa lari lu awak jo suaronyo. Nasi upi onde masih yaminurai mak lelo kayo suami ola suami iyo akan dua ngoy saja kete badan merasa Makna koyu oyantala adidenu Angko nyoba dan carai indah denta alo sigi nyanyo indah denta alo sigi nyanyo la balimo
igosa jonaan batino nan bati inorang banyak yo sari bare bautang sedang makan tunggu antiwo oyan telah adiden mande tibo di bam banarape bana orape bana ya malang lo nyarang nan malang tibo di bam dan tape bana toden koi tiba di badan demak la tapi bana anak ajo bini ajo puno laja jo puno makan dua ngoi oi nanda ulu kasu ajo bantah kini jola api ya usang pulo oi di mayo kini oke di sana.